Koman i lé, La Rényon ? Mi èspèr zot lé bien, mi èspèr ke zot néna la pèsh, ke tout va bien pou zot. Alor, zordi, de koi mi sa parl azot ? In ti mésaz avan de komansé. Pou sak lé pa aboné, abone azot a sèt shèn, lé totalman gratuit é lé mèm konséyé. Alor, la famèz rat race, mi revien dési. Sé koi la rat race ? La rat race, nou pé traduir sa par la kours de ra. Sé la kours de ra, an fèt. La rat race, an fèt, sé nout zabitid kotidièn, an fèt. Sé le famé métro, boulo, dodo an fransé. Sé sa la rat race. Sé ou lèv gran matin, ou pran ti déjeuner, ou fé trin-trin kotidien, ou sava travay vitman, ou néna lanboutéyaz, ou tap aou lanboutéyaz, ou travay tout la zourné pou in patron, i fatig out tèt solman. Apré, ébin, le soir, ou la fini out zourné, ou la tourn, ou la tap aou lanboutéyaz, ou la rant out kaz, ou ariv tar. É voila koi, sé tout le trin-trin kotidien, i rès aou in ti pé de tan pou okip out madam, out marmay, é tout sa, tout na pou fé. Ou manz, ou dor, é ou lèv le matin, tou lé zour parèy. Sé sa la famèz rat race. É ma késtion é, lézami, èske zot i vé rès dan la rat race, zistoman, ou èske zot i vé sort de la rat race ? Zot i vé sort de sèt routine kotidièn, zistoman ? Voila ma késtion. Bin, mi pans ke zot i vé sortir. Tout le moun, an fèt, i vé sortir de sèt rat race la. Mé koi zot i fé ? Koi zot i mèt an plas pou sort de sèt famèz rat race ? I fo zot i mèt dé zaksion an plas pou sort de la. Parske sinon, tout zot vi sera dan la rat race. Zot i lèv, zot i dor, sé la routine kotidièn. Ou sava travay, tout out vi, ou sava travay, ou rant, voila, toultan sé le mèm kotidien. Alor, èske ou vé pas in vi antièr a fèr la mèm shoz ? Non, mi pans pa ke zot i vé fèr la mèm shoz tout zot vi. Alor, mézami, i fo zot i mèt dé zaksion an plas pou sort de sèt routine la. Parske sinon, sa rotrouv aou a 65 an, ou pran out rotrèt, é ou di, tata, pandan 40 an, moin la fé le mèm zafèr. Le mèm zafèr pandan 40 an, lé pa zoli, zoli, in. Ah oui. Mé omoin, si ou éséy, ou mèt dé zaksion, ou va pouvoir sortir, ou va pouvoir arivé, ou va pouvoir sortir de sèt rat race la, zistoman. É la, kan ou va gingn sortir de sèt rat race la, ou va voir, out vi va shanzé. Voila, voila, lézami, sak moin néna pou di azot zordi, sé ke éséy sort dan sèt famèz rat race la, mèt dé zaksion an plas, sirtou. Plis ou va mèt dé zaksion an plas, plis ou va pouvoir sortir asé to de sèt rat race la. Voila, voila pou sèt kourt ti vidéo de zordi, lézami. Si zot lé pa aboné, mi répèt, abone azot a sèt shèn, lé antièrman gratuit, lé mèm konséyé pou la santé. Non, mi rigol, in. Mé lé pa fo kanmèm. É moin, lézami, mi di azot, ciao dan in proshèn vidéo. Alé, salu, bann kréol !